iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri no mbonesha kuri yacu ari nayo yanyu Muhuza TV. Akaba ari umwanya tugiye kubageza ko amakuru agezwe ko hariko haravugwa muri kano kanya ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ni amakuru tuza kugaruka kuri vyinshi bigiye bitandukanye hagati y'imigenderanire y'igihugu c'u Burundi ndetse n'igihugu ca Somalia, ndetse n'ingene bamwe mu basirikari bamaze igihe barungikwa muri ico gihugu bazokongerezwa ikiringo co kugumayo. Bityo na bimwe vyavuga ko bamwe baja mu gihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo aba inzira yo kubategura kugira ngo bazoje muri misiyo mu gihugu ca Somalia, navyo mukaza kuvyumviriza. Ni mu gihe ku munsi w'ejo uheze hakaba hari kwigenekerezo 15 Munyonyo uyu mwaka w'ibihumbi 2023, mukuru w'igihugu ca Somalia yari yaje mu rugendo rw'akazi ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ni Hassan Sheikh Mahmoud yari yitezwe, akaba yarakiriwe na mugenzi we Varisito Ndayishimiye. Uyu mukuru w'igihugu akaba yaheruka kugendera Uburundi mu mwaka w'ibihumbi 2014 kuva asubiye gutorwa mu kiringo ca kabiri mu mwaka uheze w'ibihumbi 2022, akaba ari irya mbere asubiye kugendera Uburundi. Somalia ikaba isanzwe ifitaniye imigenderanire myiza n'u Burundi, na cane cane nko mu butumwa bwo kugarukana amahoro muri ico gihugu biciye mu migwi ya AMISOM ndetse na ATMIS. Uburundi bwashoboye kandi kurungika ingabo zabwo, bikaba bitegekanijwe ko igikorwa co gukura ingabo zose ziva mu bihugu bitandukanye muri ubwo butumwa catanguranye n'uno mwaka kikazorangura mu mwaka uheze. Hambavu y'ibi vyose kandi Somalia iripfuza kwinjira mu muryango w'akarere ka Afrika y'ubuseruko usanzwe uyoboye kugeza ubu n'umukuru w'igihugu nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye. Nkuko tugiye kandi mu makuru twagiye turabashikiriza hajanye n'ivy'abasirikare bari mu gihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, nuko abasirikare benshi bivugwa ko boherejwe muri ico gihugu barungitswe na leta y'u Burundi ku masezerano yagiraniye n'igihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, ngo benshi bari babwiwe ko bazova muri ico gihugu bandandeza mu gihugu ca Somalia. Ni mu gihe kandi impembo bivugwa ko nkuko nemeje kubivugwa, impembo y'umusoda agiye muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo yemererwa ngo nuko avuye azoca arungikwa muri Somalia. Somalia akaba ariyo ndoto umusoda w'u Burundi yamana umwaka amara muri Somalia ahembwa umushahara usumba uwo azohembwa mu myaka yose azoba mu gisirikare c'u Burundi. Agiye muri Somalia akaba azi ko naho yegwa ku rugamba abana batazicwa n'inzara. Muri ano makuru tugiye kubageza ko vyinshi vyaganiriwe ko hagati y'abakuru b'ibihugu bompi, hari umukuru w'igihugu c'u Burundi Varisito Ndayishimiye ndetse n'umukuru w'igihugu ca Somalia Sheikh Mohamud Hassan. Fyonda subscribe canke sabone niba utari wafyenda ko kugira ngo utoje ucikanwa nayo dushikiriza, usangiza kandi no makuru bagenzi aho baba baherereye hose kugira ngo batoje bacikanwa nayo biriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu c'u Burundi, hanze y'imbizi y'igihugu c'u Burundi ndetse no makungu ya kure. Ni Muhuza TV nkwaye kaze mwidonido y'ano makuru. Ibi rero hakaba ari byo vyaganiriwe hagati y'umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye na mugenzi we Hassan Sheikh Mahmoud wa Somalia igihe yamwakira ku kirimba kwa Ntare. Bavuganye kandi ko hakenewe gutuma ko vyihuta inama yo mu rwuhurikiyemwo impande zombi uraba ivy'imigenderanire usanzwe unamaze gushingwa kugira ngo wige idonido ry'ingene ivyo bihugu bibiri vyofashanya cane cane mu bijanye uburimyi, indero, amagara y'abantu, igisirikare ndetse n'ibindi. Kubirabana n'urwego rw'akarere, abo bakuru b'ibihugu babiri bashimangiye imigambi yashizwe imbere y'umuryango w'ibihugu bigize Afrika y'ubuseruko EAC. Ivyo navyo ngo ni ugukomeza umugambi w'ubwinjiriro bumwe bw'ibidandazwa, gutsimbataza amahoro, umutekano, intwaro ibereye ndetse n'ibindi. Kuvyo gushigikirana mu vya gisirikare, umukuru w'igihugu ca Somalia yashimiye yongera aranakeza umukuru w'igihugu c'u Burundi ku nguvu
igihugu kiriko kirashira mu vyo kugarukana amahoro n'ituze cane mu gihugu ciwe biciye muri AMISOM. Abakuru b'ibihugu kari babiri bunamiye igikorwa c'iteka c'abasirikare b'Abarundi n'abasirikare ba Somalia bahurikiye mu nteko za TMIS ndetse na AMISOM ari bo bahangana ubwa mbere n'abagwanyi b'abihevyi mu bo muri Al-Shabaab. Tukiri kuri ibi birabana no gufashanya cyane mu vya gisirikare, reka kandi tubabwire vyinshi biriko biratangazwa ku birabana nuko leta iriko igerageza gutanga inyishu ya bimwe mu bibazo vyibazwa ku basoda barungitswe mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Ngo burya imbere yo kujanwa muri ico gihugu abasoda barakora inama bategura maze bakabaza ibibazo bafise. Abasoda rero ngo barigoma baherutse kugira inama n'ubutwara ingabo z'u Burundi ziri muri TAFOC, no kuvuga ingabo z'u Burundi zambikwa umwambaro wa Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo zikaja kurwana no mu rwi M23, aho bamubajije ikibazo c'abakomerekera ku rugamba, ic'abapfira ku rugamba, ingene imiryango yabo izofashwa, ic'impembo yabo n'ic'intumbero y'ingwano barimwo. Kuri ibibazo vyose rero umukuru w'ingabo z'u Burundi muri TAFOC yishiye ko bimurengeye. Abasirikare nabo bakaba barumiwe cyane. Ubu hakaba hari abasirikare baje kugwana batazi impamvu bariko baragwana. Ni mu gihe kandi muri ico gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo M23 yo ibandanya kwerekana abandi basirikare b'u Burundi bafashwe mpiri n'uwo muhari. Abandi basirikare batatu bato b'Abarundi bafashwe n'umuhari M23 nyuma y'intambara zabahuje barerekanywe kandi kuri uyu wa mbere w'iyindwi. Ngo mu kazi barungitswemwo bavuga ko babwiwe ko bagiye kurwanya abanyarwanda bari muri ico gihugu ca Kongo. Abo basirikare b'u Burundi uko ari batatu barerekanywe mw'ireresi M23 bari kumwe n'iyindi mihari, bakaba bari mu murwi ine bari kumwe barwanya M23. Muri abo basirikare batatu umwe yaramaze kwerekanwa, babiri nibo ari bashasha. Abo basirikare b'u Burundi bishuye ko bamwe muri bo baje mu ntara ya Kivu y'Uburaruko bavuye ku kibuga c'indege ca Bujumbura kandi bambaye umwambaro w'igisirikare ca Congo FARDC. Umwe mu basirikare yafashwe na M23 aravuga kandi n'igikorwa bari bahawe muri Kivu ya ruguru. Abo nabo akaba ari abo muri bato ya TAFOC agira ati: nitwa Premier Class Nzisabira Ferdinand, matricule 322 ubusa unité ni y'amajana 321, kampanye ni ya mbere ninjiye mu gisirikare mwaka w'2018, ninjiriye imwaro. Jewe rero uko nisanze muri Kongo ndi i Bujumbura, dushika abantu 50 baciye batwambika iteni, batwambitse izo teni baca batwuriza indege, batwambitse iteni ya FARDC. Bamaze gushika ku kibuga c'indege Igoma ngo duca dutora inkoho dushitseyo, baduhaye imisiyo yo kuja Kirorirwe kurwanya umuhari uriyo. Abandi basirikare bajanywe mu ntara ya Kivu ya ruguru ngo bavuye mu ntara ya Kivu y'epfo baza n'amamodokari kugeza mu gisagara ca Bukavu, aho ngo baciye burizwa ubwato bashikana Igoma bose bambaye umwambaro wa FARDC. Abo ngo akaba arabo muri batayo ya 5 ya TAFOC irongowe na Lieutenant Colonel Bizimana Pierre Craveri. Uyundi nawe ati: nitwa Corporal Chef Niyongabo Thierry, matricule 262 ubusa 2. Aba narisanze muri Kongo naje mvuye mu Burundi, duca mu Gatumba tuja i Bukavu. Egome naje n'umuduga. Nambara teni za FARDC Igoma twerekeza Kicanga kugwanya umuhari uriyo. Niko uyundi musirikare ari muri abo bafashwe mpiri na M23 avuga. Umuhari M23 wo usigura ko ico gikorwa cyo kwerekana abandi basirikare b'u Burundi bafashwe mpiri ugiye kukibandanya mu ntumbero yo kwereka amakungu ko leta y'u Burundi iriko yifadikanya n'imirwi yirirwa irica abantu aho mu buseruko bwa Kongo. Yaba leta y'u Burundi cyangwa igisirikare cayo ntavyo birashima kugira ico bivuze ko abasirikare bayo bafashwe mpiri canke bishwe n'umuhari M23 mu mirwano eruka kubahuza muri territoire ya Masisi mu ntara ya Kivu ya ruguru. Hakaba
hari mu ntango z'uku kwezi turimwo. Aya makuru yacu reka tubandanize Gitega, aho umunyamabanga w'ishure Christ Roi rya Mushasha Emilienne Sibomana ngo nawe ashobora kuzosomerwa urubanza. Uyu munyamabanga kuri lycée Christ Roi rya Mushasha Gitega hagati mu gihugu yarasubiriye kurenguka ubugira kandi imbere ya sentare y'iyungurizo ya Gitega mu ntara yo mwibanga mwibohero rikuru rya Gitega aho hapfungiwe kuva mu kwezi kwa mbere guheze. Mu gihe yagirizwa kubeshera umuyobozi w'iryo shure Emilienne yasavye ko ibibazo bimwe bimwe bibanza kuvanwa mu nzira, ariko arafashwa n'umuburanira Michela niyo nizigiye. Uwo mukenyezi yamenyesheje ko icaha yagizwe cyo kubeshera umuyobozi kidafashe mu gihe hatabanje kuba amatohoza. Kuri iyo mvo Emilienne Sibomana yategerezwa kurekurwa, akaba ariko uwo amuburanira yashikirije. Patiri Laurent Ntakarutimana yarahamagawe imbere ya sentare. Icaro c'umushikirizamanza yamenyesheje ko amatohoza yakozwe. Ububuranira uwo mukenyezi yarasavye ivyemezo vy'ayo matohoza ariko biba ivy'ubusa. Urubanza rwarashizwe mu mwiherero rukazosomwa mu misi 30 itarenga. Emilienne Sibomana yari hagaritswe ku igenekerezo ya 27/0 inyuma yo kwagiriza Patiri Laurent Ntakarutimana umuyobozi wa lycée technique Christ Roi ya Mushasha ubusambanyi akorera abanyeshuri b'abigeme kuri iryo shuri. Ico gihe akaba hari mu nama ariko ikoreshwa n'umushikiranganje w'indero n'ubushakashatsi François Havyarimana. Sentare nkuru ya Gitega yari yaciriye Emilienne Sibomana igihano cyo gupfungwa imyaka 5 n'indishyi y'akababaro y'imiliyoni 5 z'amafaranga y'amarundi. Uru rubanza baraguyamirije ari benshi cyane abo mu masendika y'abigisha, aho umunyamabanga wa lycée Christ Roi Mushasha yiyemirije amabi akorwa n'uwo mupatiri kandi ariko azira amabi akorwa n'ubutungane, akaba ariko abaharanira agateka kazina muntu biyamiriza. Ayo rero niyo makuru yaragezwe ko muri kano kanya. Ufyonde subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko kugira ngo utoje ucikanwa nayo dushikiriza, usangiza no makuru bagenza aho babaherereye hose kugira ngo batoje bacikanwa n'ibiriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu cy'u Burundi, hanze imbezi igihugu cy'u Burundi ndetse no makungu ya kure. No Muhoza TV muhezagirwe.